Hah, mana kagak punya duit, mau lebaran haji, belanja kambing belon, belanja kebo belon. Duit dari mana nih gua ya? Mau lebaran haji begini jualan kambing gua. Buset, kan lumayan untungnya. Minjem duit kemana ya? Nah, kan gua punya cewek si Milea, gua minjem aja dulu sama dia. Ya, buat ongkos pergi ke sono doang. Ntar kambingnya mah ngambil bae dulu. Kalau udah laku baru gua setor. Gua nelpon Milea dulu dah. Kalau begitu mah. Otak kalau lagi jalan kan set dari motor. Oh iya nih. Oh, ini kan tadi ya? Hah, ini dia. Nih, nelponnya pakai koin begini dia mah. Tuh, koin gobangan wayang. Ya, kita telepon dulu si Milea nih. Kagak ada sinyal apa aja ya? Halo? Ini Milea bukan? Iya, saya. Ini gua Junet. Hai. Lu tahu gak gua nelpon lu mau ngapain? Ayo coba tebak ngapa? Kenapa? Hei, ceritanya gua mau minjem duit. Bagus kan? Kok bagus? Iya, tadi kan gua mau ngambil duit emak gua. Ketahuan dimarahin. Emang tadi dimarahin? Iya, yang iya kan tadinya gua ngerogoh kantong emak gua tuh yang ada duitnya. Buset, adek gua ngeliat dia ngadu. Emang suwe banget itu adek gua punya mulut mihmil banget. Di mana? Ya di rumah, masa di goa apa? Ketawa jangan. Ketawa lah. Oh iya Milea, maaf nih sebelumnya. Ini gua boleh minta tolong gak sih? Apa? Ini gua mau minjem duit 200.000 baik buat ongkos gua ngambil kambing di Jampang. Pokoknya tenang aja dah, duitnya gua lipet gandain. Ntar lu gua pulangin 2 kali lipat. Orang duitnya gua lipet gandain sih, percaya gak lo? Musyrik. Bukan musyrik. Yang iya gua buat belanja kambing. Pokoknya gua tungguin ya. Nah, transfer. Bagaimana ini gua ya? Kemarin gua udah ke tempat belanja kambing. Kambingnya belum turun sama kebo. Gua pulang lagi ngabis-ngabisin ongkos doang dah. Sekarang kambingnya sama kebonya udah turun nih. Sebelum diambil orang, sebelum dibelanjain orang terbanyak pada habis yang bagus-bagus. Gua harus ke sono lagi nih. Tapi gua perlu ongkos lagi aja. Bagaimana gua minjem lagi masih Milea kali ya? Coba gua minjem Milea dah. Kali dia ngasih gitu. Ini koin gua satu-satunya nih. Mudah-mudahan ngasilin. Tut tut deh bocah, kayak kereta. Halo, Milea, maaf nih gua nelpon lu lagi. Udah sampai rumah? Belum di rumah. Mohon maaf nih gua ngeganggu lu lagi. Nelpon lu lagi jadinya, mana mau hujan lagi. Duh. Hah? Maksudnya? Iya, maksudnya begini Milea. Kemarin kan gua ke tempat belanja kambing. Belum pada turun kambingnya. Ya gua pulang lagi. Jadi? Iya, jadinya gua mau minjem lagi nih sama lu 200.000. Pokoknya jangan khawatir, nih mah bener sih. Gua pulangin 2 kali lipat dah. Kemarin kan 200.000. Ya ntar 200.000 lagi. Pokoknya gua ganti 500.000 dah. 1 juta dah. Jangan khawatir, pokoknya ini mah berhasil sih. Engkong gua kan nyuruh gua belanja kambing nih, emang modalnya dari dia gitu ya. Gitu. Dan kalau udah emang laku, ntar lu gua kasih. Jangan khawatir dah pokoknya mah. Ini mah berhasil. Soalnya kambingnya di Jampang udah banyak banget yang pada ngelihat segala kebo. Ntar gua kehabisan yang bagus-bagus kambing sama kebonya. Janji? Iya janji. Masa gua bohong apa? Biar sumpah, biar gua kagak bisa berdiri di kolong meja gua mau. Gua gantiin, tenang aja. Oh iya Milea, begini mohon maaf ya. Kayaknya ntar malam gua nggak bisa ke rumah lu nih. Hujan begini sih kayaknya, gelap banget. Kenapa? Kenapa? Ya kan mau hujan, udah gitu gua lagi disuruh ke tempat pemotongan kambing sama kebo gitu. Di tempat ini si Acong gitu, Haji Muani kan, Haji Muani nih, Haji Muani, Haji Muani anaknya mau akekah. Gua disuruh Motong kebo sama kambing di sono. Gitu. Oh ya, Milea, ngomong-ngomong di rumah punya kuali gede gak? Buat apa? Buset, buat apa lu mah? Lah kan ntar gue dari jagal, gue bawa pala kambing, gue bawa pala kebo, segala daging, tetelan, jeroan kambing, enak banget dimasak asem. Pokoknya lu siapin kuali, ntar kita masak segala bumbunya, ya. Gue bawain ke rumah lu dah. Gitu. Kita masak asem. Ngomong-ngomong udah dulu ya, Mil ya, gitu. Udah mau maghrib, gue juga nggak enak sama Ustadz Ibna, gitu, ya. Oke, Oke. dadah, Gayung.